Sebelum tu biar saya kenalkan diri saya minta maaf. Nama saya Ahmad Hamzah. Okey, Ahmad Hamzah. Jadi saya tadi diminta oleh saya punya senior vice manager saya untuk saya ceritakan pengalaman saya dulu, kata dia. Saya ni seorang pengidap kencing manis ataupun diabetik selama dah 12 tahun. Jadi selama 10 tahun saya duduk makan ubat je. Jadi 2 tahun lepas saya dah mula kena insulin. Jadi setelah saya join MNG, saya dah baca di PDT dan sebagainya, saya memberanikan diri saya makan YK, Easy, saya juga Poland, dengan kopi saya makan juga. Jadi saya dah tak ambil insulin lagi. Dan beza dia sekarang ni, saya rasa saya lebih sihat daripada saya ambil insulin. Ini keyakinan saya. Doktor tak cakap, jangan pandai-pandai. Jadi ini saya sendiri. Pasal saya betul yakin kan apa yang kita produk kita sendiri. Jadi itulah testimoni saya. Dan sebelum tu saya, selain daripada kencing manis saya, selain daripada saya selalu lemah, tapi hari ini insyaAllah saya tak lemah dengan syaratnya saya makan, saya jaga sikit. Lepas tu saya exercise, saya kaya basikal. Kemudian kadang-kadang lah bila saya ni adalah saya ambil ubat pil tu sikit, tapi jarang boleh dikatakan saya tak ambil lah, senang kita sebab saya tumpukan YK kita, tumpukan energi kita dengan Poland dan juga kopi saya tidak ada had. Saya rasa saya nak minum, saya minum. Saya tak ada kontrol-kontrol. Itu saya. Okay? Tapi alhamdulillah saya lebih sihat daripada ketika saya ambil insulin. Itu saya. Okey. Itu testimoni saya lah.